Oh. Pokoknya bang, Ah. Jawara Joglo, Jawara Meluyang. Dikumpulin ya, Mi. Dikumpulin siap ngawal Bang Asudi nih. Wah, siap. Jangan kata ada yang nyinggung, nyolek aja kagak bakal. Ya, rambutnya jatuh aja kita pada bergerak. Tuh. Sip.